Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Di banua ginjang pe Ho ale Amang na basa, jonok do Ho di angka na mangkaholongi Ho marhitehite haporseaonnami. Di pardalanan ni ngolunami ale Amang na basa di hasiangan on, ragam do hujalo hami sian Ho di las ni roha, tarlumobi arsak ni roha. Songon i ma ale Tuhan di bagasan ombas tingki on, di na nijouni sada ina satonga-tonga ni pomparannami si Raja Nabarat. Maheu do ale Tuhan keluarga, suang songon i nang hami na mardongan tubu, boru dohot ibeberenami. Alani ale Tuhan, marpos ni roha do hami tu Ho pasahathon keluarga on. Asa Ho ma ale Tuhan na mangalean hasabaon, tiur ni roha di halahi na marhahamaranggi, tarlumobi di amangnami na mangkabaluhon suang songon i di angka pomparanna. Pos do rohanami ale Amang na basa di angka na mangulahon adat habot ni roha i di hami na mardongan tubu, tarlumobi na maradophon hulahulanami. Tangan-tangani hami ale Amang na basa, asa boi inanami on boi tolhas ibana marhitehite paradaton i tu jolom, dung hupataruh hami pinganan parsarongkinan i. Suang songon i ma di hami na mardongan tubu, lean sada ni roha di hami, asa boi hami ale Tuhan marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean, marsiaminaminan songon lampak ni gaol di pardalanan ni ngolunami. Antong ale Tuhan, di na mangkatahon angka hata-hataMu di hami hata tukar-tukar sian hami na mardongan tubu, ajar-ajari hami ale Amang na basa. Pinuji ma Ho na hot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Pasahat ma.